Bia kä mal. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, den ruac liŋ kä Nuɔr Online TV. Lɛr dan banɛ liŋ, ba ruac kɛ kui̱ Nasir, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ kuäärɛ ruac Nasir, mɛn cɛ ruac kɛ jɛ kɛnɛ kumɛ South Sudan, kɛ kumɛ SPLM-IO. Tëëkɛ ruac mi ca ku lat gua̱a̱th mɛ mi go̱r kɔn wä dee kɔn liŋ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuɔr Online TV dee jiök kɔn wä ji̱n ku subscribe, kop lɛr in kɔn tin ba nööŋ kɛ Nuɔr Online TV bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Kɛ jɛn lɛr ɛmɛ, mi banɛ liŋɛ. Canɛ yɛ ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy wec kä Nasir tëëkɛ rɔl ti cio̱diɛn la̱thi̱n, rɔl ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä rɔl ɔ tɔ̱ cɛ ko̱r ti ŋuan cɛ kɛ nuŋ rɛy wec kä Nasir. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ca lat, ca lat ɛn ɣöö ko̱r cɛ rɔɔdɛ pal piny kä Nasir County, kɛ kɔr kä mëë ci South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO cikɛ ruac kɛ Commissioner duŋ Nasir, James Gatluak Lew, ram ɛ dan ɛn la kuäär Nasir, mɛ la commissioner ɛn pay kuany rɛy wecin wi̱ni. Ruac dan ci kɛn ku lat ban jɛ kulɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p diɛn cikɛ ruac kɛ jɛ, cikɛ ruac kɛ kuäär kɛ jɛ mɔ, kɛ thilɛ ko̱r mi dee rɔɔdɛ lɛ nyɔk rɛy wec kä Nasir. Thunɛ mɛ jɛn kuäär Nasir, ɛn kuäär commissioner ɛn kɛm Nasir. Nasir County Commissioner cu lat ɛn ɣöö ci ciaŋ mal rɔ rep rɛy rol kɛ kɔr kä mi ca cap ruac lath lät kam South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO. Lo lɛ dee ciɛ kɛnɛ ti kɔn tin rual rɛy wecin wi̱ni, kɛ SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force. Nɛy tin kɔn tin la ji̱ wec, ce̱tkɛ ɣali kiɛ jiɛc ɛn bo̱r cualɛ kɛn wec kɛ SPLM-IO. Cäŋ ni mɛn ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö local community ɛn wi̱ni, kɛn cu jɔni, cakɛ mat kui̱c kɛ ɣöö mɛn tɛɛr kɛn ɛ duŋ kumɛ SPLM-IO. Kɛ juɔ̱kni da̱ŋ rɛw tëë ci wä, cu ruacni ti gua̱c bɛ raar, kä ram kɛl kä parliament kɛnɛ ram min ruac South Sudan People Defense Force lɛ SSPDF. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci naath rɔ mat rɛy ko̱r. MP Rɛth Moc cu lar ni ɣöö ci ji̱ South Sudan People Defense Force cikɛ naath ci kɛn kɛ mak rɛy wec kä Nasir. Kä min guäykɛ ɛn Major General Lurwei in kula ruac kɛ kui̱ lɛri South Sudan People Defense Force kiɛ dee ni South Sudan. Cu lar ni ɣöö nɛy ti ŋuan ti te kä buɔ̱m cikɛ ji̱ South Sudan People Defense Force, ci kɛn kɛ kui̱ŋ piny. Kɛn nɔmɔ cuɛ kua̱r da̱ŋ diɔ̱k, cuɛ kɛ jakä li̱w lo gua̱th lɔ ni gua̱th dan ci ko̱r mi cɛ tuɔɔk thi̱n. Ci kɛn nɛy tin kɔn tin la South Sudan People Defense Force tin kɔn in ci wä nyieny, kɛ nɛy tin kɔn tin la ɣali, cua kua̱r da̱ŋ diɔ̱k cua kɛ näk kɛ wa jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk ko̱r tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Nasir County Commissioner Honorable Gatluak Lew, cu ruac kɛ media ni tin kɔ̱kiɛn ɣöö cuɛ tekɛ mal kɛ kɔr kä mi ca cap ruac yath piny kam South Sudan People Defense Force. South Sudan People Defense Force ɛmɛ kɛnɛ kuäär SPLM-IO. Lo rɛy kumɛ kä Juba kiɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan. La jɛ wi̱i̱ anaŋ kɛn ɣöö nyieny ni SPLM-IO kɛnɛ dec dan la dec cɛn ti piny Salva Kiir Mayardit. Ɛn cap ɛmɛ ca jɛ lath lät kɛ ɣöö ba naath kulɛ lät, kɛ ta̱a̱ dan in ci mal ci ben kɛ jɛ rɛy wecin wi̱ni mi kɛ duɔ̱p kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee naath ti kɛ mat kamnikiɛn. Duɔ̱p kɛl kä rɔm min dee ni rɔm thi̱n kiɛ dee ni mal luɔ jɔk kɛ jɛ. Kä Nasir ɛ ɣöö banɛ lät kɛɛl ci kɛn lat inɔnɔ kɛ kui̱ kä min ca car ɛnɔ kɛ duɔ̱p dan dee ni diaal dee kɛ rɔ̱diɛn mat kɛ jɛ. Ɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ rɛy wecin wi̱ni ɛnɔ, ce̱tkɛ ni tin kɔn in ti ko̱r kä buɔ̱n da̱ŋ rɛw, ɛnɔ dee kɛn tekɛ mal kamnikiɛn kɛ ɣöö thilɛ ko̱r mi dee rɔɔdɛ la̱t. Cu Honorable Gatluak cu ruac kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱ la South Sudan People Defense Force kɛnɛ SPLM-IO tin kɔn ti ci gua̱c rɛy wec kɛ Nasir kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, cɛ lat ni ɣöö dee na rin mat, ɛ jɛn lɛr dan ci kɛn lat kɛ ɣöö ci kɛ cɛ dee lɛ wee wä nhiam. Ɛnɔ, rɛy wec kɛ Nasir mi guic kɔn kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. La ŋuan la kɛ wi̱i̱ anaŋ kɛ kɛ ɣöö kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ South Sudan People Defense Force kɛnɛ ri kɔn nyieny. Kä mi kɔn guic kɔn bä kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn kɛnɛ kɔn te rɛy wecin wi̱ni, riwdiɛn kɛ ɣali, ɛnɔ ɣali kɛn la makɛ mɔ dec. Bi dec bɛ na mak ba wä lar i̱ SPLM-IO. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn li̱w na kɛ jɛ lo̱ŋ kä Nasir. Ko ca guini jɛn wä ni kɔn tekɛ Nasir dee kä woc ko mi hali ca ku level wä kɛn kɛ kiɛ ca kɛ jakä wä kɛ SPLM-IO. Ci kɛn dee te rɛy wec kɛn ni kɔn la dec ni South Sudan People Defense Force dee kɛ naŋ wec dɔ̱diɛn. Mi ca jɛn mɔn mi ca jɛn kui̱ ko̱r ko rɛy wec kä Nasir thil mi te thi̱n mi go̱o̱r kumɛ thi̱n gua̱th mi dee ɣal dee kɛ rɔ̱diɛn jiɛn kä rɔ̱diɛn. Mi ca jɛn duɔ̱ɔ̱p ko i̱ kɛ ji̱ SPLM-IO. Nɛmɛ jɛn da̱a̱n dee liŋ ni ɣöö ci mal cɛ nyɔk luny jɔk ɛ tämɛ i̱ ci kua̱r kumɛ cikɛ ruac. Jɛn nɛmɛ jɛn politik da̱a̱n ɛ näk naar rɛy wec in wi̱ni. Ko kua nɛy tin kɔn tin kua lɛ moc kɛ gua̱a̱p bɛ jɛ dicni kua lɛ cɔl ɣöö kɛn i̱ kɛ dicni SPLM-IO. Nɛmɛ jɛn lɛ da̱a̱n dee liŋ kɛ kui̱ kä ta̱a̱ da̱a̱n cal rɛy jɛn ɣöö ci mal cɛ luny jɔk ɛ nyɔk rɛy wec kä Nasir kä pay na li̱w kɛ kɔr gua̱th in pay wä. A jɛn lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ nɛmɛ go̱o̱r ni ɣöö ji̱n bi nyuak ɛ Nasir kɔ̱kiɛn ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.